a chroeso i'r oedfa. Diolch am ymuno fo fi i foli Duw ac agor y gair heddiw. Os gynnech chi hoff dymor neu fis o'r flwyddyn? Neu be am y gwyliau Cristnogol, os na un yn ffefryn? Mae yna rhywbeth arbennig am yn gwyliau Cristnogol yn does. Maen nhw'n gosod rhythm i'n blwyddyn ac yn helpu ganolbwyntio y meddwl ar ein taith ffydd a'n cerddediad gyda Iesu drwy'r flwyddyn. Mi fydd themau'n hoedfa heddiw yn mynd â ni at yn gwyl pwysicaf, gwyl y Pasg. Ac o'r myfyrdod wedi ysgogi gan un o weddia y Parchelfed ap Nefydd Roberts o'i lyfr cyfoethog o weddia, Gweddiau ymatebol a chynulleidfaol. Dwi wedi defnyddio'r llyfr yn helaeth wrth arwain oedfaon, ond dyma sylweddoli leni nad o'n i rioed wedi defnyddio y weddi ar thema'r Pasg. Ac wrth fyfyrio dros y weddi, ces i farwain i feddwl am brofiadau'r rhai gafodd gyfarfod y Crist datgyfodedig a pha negas sydd i ni heddiw o'r cyfarwyddiadau hyn. Ond yn gyntaf, gadewch i ni weddio y weddi. Crist datgyfodedig, a ddeithos dat Mair yn ei dagrau yn yr ardd, a throi ei thristwch yn orfoledd, tyrd atom ni yn awr. Crist datgyfodedig a sefais ymysg dy ddisgyblion i ddangos iddynt dy ddwylo ath draed a'i codi o afael ei amheuon, tyrd atom i gadarnhau ein ffydd. Crist datgyfodedig a gerddais gyda'r ddau ar ffordd e maes, ac amlygais dy hun iddynt yn horiad y bara, tyrd atom i agor ein llygaid i ni dy weld. Crist datgyfodedig a ddeithos dat Phedr ar lan y môr i'w ryddhau o'i euogrwydd ac i osod arno'r dasg o fi geilio dy braidd, tyrd atom i nerthu yn dy waith. Amen. Roedd cyfarfod â phobl yn ganolog i weinidogaeth Iesu yn doedd. Bydda mynd at bobl lle roedden nhw ac yn meithrin perthynas efo nhw. A hynny mwyn ei dysgu am gariad Duw a'i gwahodd i'w ddilyn fel arglwydd a gwaredwr. Roedd digwyddiadau Gwener y Groglith wedi ysgwyd y disgyblion a'r rhai oedd yn dilyn Iesu. Ei fod wedi deud wrthyn nhw beth oedd yn gorfod digwydd iddo, doedden nhw ddim wedi deall beth oedd hyn yn ei olygu. Ac fod Iesu wedi deud nad y groes fydda'r diwedd, i'r disgyblion, dydd Gwener y Groglith oedd y diwedd. Roedd ei byd ar ben. A neb yn siŵr be i wneud nesaf. Ac i'r sefyllfa yma o ansicrwydd ac anobaith, mae'r Iesu atgyfodedig yn dod i gyfarfod unwaith eto a'i ddilynwyr. Ac yn union fel roedd Iesu yn cyfarfod â phobl mewn ysbryd o gariad a derbyniad cyn y croesoelio, mae'n parhau i wneud hynny yn y cyfnod yma ar ôl iddo atgyfodi. Bu am i ni edrych ar rai o'r cyfarfyddiadau yma. Mae'r cyfarfod cyntaf o'r Iesu atgyfodedig yn digwydd yn yr ardd, lle roedd Bredd, Joseph o Arimathea, lle roedd Iesu wedi gladdu. Mae Ioan yn cychwyn yr hanes fel hyn. Yn gynnar iawn ar y bore Sul, a hitha dal yn dywyll, dyma Mair Magdalen yn mynd at y bedd, a darganfod fod y garreg fawr oedd ar geg y bedd wedi symud. Felly dyma hi'n rhedag at Seimon Phedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd Iesu'n ei garu, a deud wrthyn nhw, maen nhw wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, a da ni ddim yn gwybod ble maen nhw wedi roi o. Dwi'n siŵr ei bod ni'n cofio sut mae'r hanes yn mynd yn ei flaen. Mae Phedr a Ioan yn rhedeg at y bedd, efo Ioan yn cyrraedd gyntaf, ond yn aros i Phedr mwyn iddo fo fynd i fewn a gweld fod y bedd yn wag. Mae adnod 8 yn deud am Ioan, gwelodd ac fe gredodd. Cyn hyn, doedden nhw ddim wedi deall yr hyn roedd Iesu wedi bod yn ei ddeud wrthyn nhw am ei atgyfodiad, ond rwan maen nhw wedi gweld ac yn credu. Felly mae Phedr a Ioan yn mynd yn ôl at y disgyblion i rannu'r hanes. Ond mae Mair yn aros. Mae Efengyl Ioan yn deud, ond safodd Mair wrth ymyl y bedd yn crio. Mae'n frawddeg mor syml, ond yn deud cyfrola. Dim ond 9 gair bach, ond yn y geiriau yna, da ni'n teimlo holl alar a siom ac anobaith Mair. Roedd hi, fel Phedr ac Ioan wedi gweld y bedd gwag,
Ond lle roedd hynny'n arwain Ioan i gredu fod Iesu wedi atgyfodi, i Mair, yr unig esboniad am y bedd gwag ar y funud honno oedd fod rhywun wedi mynd â corff Iesu. Roedd Mair wedi dod at y bedd i fod yn agos at ei harglwydd, i gyflawni defod bwysig yr Iddewon o ofalu am y corff, a rwan doedd hynny ddim yn bosib. Doedd hi ddim yn ddigon fod ei Meseia wedi cael ei ladd yn y ffordd mwyaf erchyll, roedd ei gorff nawr wedi ei ddwyn hefyd. Alla pethau fynd ddim gwaeth i Mair. Ac yn y pwll o anobaith ac iselder yna, mae Iesu yn dod at Mair, yn dod i gyfarfod â hi yn yr ardd, ond tydi hi ddim yn ei nabod o. Dyma'r person ola yr oedd hi'n dychmygu y byddai'n cyfarfod ag o. Wraig annwyl, meddai Iesu wrthi, pam wyt ti'n crio? Am bwy rwyt ti'n chwilio? Roedd hi'n meddwl mae'r garddwr oedd o, a dywedodd, Syr, os mae chdi sydd wedi symud, deud lle rwyt ti wedi roi o, a byddai'n mynd i'w nôl o. Yna dyma Iesu'n deud, Mair. Dim ond un gair, ac roedd Mair yn adnabod Iesu. Ond nid unrhyw air, ond ei henw. Y gair yna sydd mor bersonol i ni. Y gair sy'n cyfleu pwy ydan ni. Ac wrth i Iesu ei chyfarch yn bersonol, mae Mair yn sylweddoli pwy sy'n siarad efo hi. Ac mae'n sylweddoli nad oes neb wedi mynd â Iesu, ond fod yr hyn roedd wedi ddweud y byddai'n digwydd, wedi digwydd, roedd yn fyw. Ac mewn eiliad, mae Mair yn codi o'i thwll o anobaith, nes mae'n mynd ar ei hunion i ddeud wrth y disgyblion. Dwi wedi gweld yr arglwydd, a dywedodd wrthyn nhw beth oedd wedi ddweud wrthi. Mae cyfarfyddiad Iesu a Mair yn ein hatgoffa ni fod Iesu yn dod i gyfarfod â ni pan byddwn ni ar ein gwana, ar ein hisa. Ac yn yr adegau tywyll hynny, maen nhw'n ei codi ni ac yn rhoi gobaith i ni wrth iddo fo alw ein henw a'n cysuro. Mae'n dod ata ni bwll ein anobaith ac yn galw ein henwa, yn pwysleisio pa mor agos ydi o ata ni. Roedd hynny ddigon i symud Mair o'r tywyllwch i'r goleuni, a dyna'n gobaith ni yn ein cyfnodau mwyaf tywyll ydy cael gweld y llygedyn o leini yna. Ac wrth fod efo ni ym mhob sefyllfa, mae Iesu yn helpu ni i wneud hynny. Yr ail olygfa da ni'n cael yng ngweddi Elfed ap Nefydd Roberts ydy'r olygfa o Iesu yn ymddangos i'r disgyblion yn yr oruwch ystafell pan oedd y drws wedi gloi. Mae'n dod i gyfarfod â'r disgyblion yn yr ystafell ddwy waith, ond mae yna un gwahaniaeth yn y ddau gyfarfod. Neu'n hytrach, mae yna rhywun gwahanol yn bresennol yn yr ail gyfarfyddiad. A'r person hwnnw wrth gwrs ydy Tomos. Tomos, yr un nath ama. Fel yna byddwn ni'n cofio Tomos, de? Ac ia, dyna sut un oedd Tomos cyn cyfarfod Iesu. Roedd ei ffrindiau wedi cyfarfod ar Iesu atgyfodedig, ac yn siŵr mi fyddan nhw wedi bod yn llawn cyffro ac am rannu'r profiad efo Tomos. Ond doedd geiriau ddim yn ddigon i Tomos. Ei bod nhw'n eiria ei ffrindiau penna, yr rhai roedd o wedi treulio 3 mlynedd efo nhw'n teithio a dilyn Iesu o amgylch y wlad. Dyma'r rhai fydda fo'n ymddiried fwyaf ynddyn nhw yn ei fywyd, mae'n siŵr. Ac eto yma, wrth iddyn nhw adrodd yr hanes anhygoel yma, doedd o methu gadael ei hun i gredu fod Iesu yn fyw. Doedd Tomos ddim yno pan aeth Iesu ymddangos. Tomos oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn deud wrtho, da ni wedi gweld yr arglwydd, ond ei ymateb oedd, nes i mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei addyrnau, a rhoi fy mis yn y briwia hynny, a rhoi fy llaw i mewn yn ei ochr, na i byth gredu'r peth. Allwn ni ddim gweld bai ar Tomos yma, na allwn ni. Mae'n siŵr fod o'n torri fol isio credu geiriau ffrindiau, credu fod yr hyn roedd Iesu wedi ddeud wrthyn nhw cyn iddo farw wedi digwydd. Ac eto, doedd o'm yn gallu. Pam? Am fod yr amheuon yn rhy fawr, roedd ganddo fo ormod o gwestiynau. A falla mae un o'r cwestiynau fasa nhw'n deud celwyr wrtha i, fasa nhw. Ond eto, doedd o methu gadael ei hun i gyrraedd yr un lle â nhw.
Ac i fod yn deg, doedd o heb gael yr un profiad â nhw. Yr unig beth fydda'n gwneud iddo fo gredu fydda cael gweld ôl yr hoelion a theimlo, rhoi ei fys yn y briwiau. Ond ar ôl cael clywed am y cyfarfod efo Iesu, cafodd Tomos ei hun brofi yr un peth a'i ffrindiau. Ond doedd ei brofiad im union yr un peth chwaith. Cyn i Iesu ddod at y disgyblion y tro cyntaf, pan nad oedd Tomos efo nhw, un o'r prif emosiynau ynghalonna'r disgyblion, dwi'n siŵr, oedd ofn. Ond i Tomos yma, cyn iddo fo gyfarfod â Iesu, y prif emosiwn oedd amheuaeth. Tydi amheuaeth ddim yn emosiwn braf na di. Ryw deimlad ansicr a niddig. Mae'n berthnasol wrth i ni ystyried ein taith ffydd, ond mae amheuaeth yn rhywbeth y byddwn ni'n ei brofi ar adegau eraill mewn bywyd hefyd. Fe allwn ni ama sefyllfa da ni ynddo fo, ama yn gallu yn hunan weithiau, a hen brofiad anifyr ydy hwnnw. Fe allwn ni fod yn hollol gymwys neu hyderus un funud ar gyfer i'w dasg neu sefyllfa, ac yna daw'r amheuaeth i fewn. Ydw i'n gallu gwneud? A i fi di'r gorau i wneud hyn? Tydi o ddim yn deimlad braf, ama fod rhywbeth o'i le. A dyna oedd sefyllfa Tomos yma. Ama fod geiriau Iesu wedi dod yn wir. Ama i ffrindiau ar hyn roedden nhw'n ei ddeud. A'r unig ffordd i dawelu'r amheuaeth oedd i gael gweld a theimlo. Tydi Iwan ddim yn deud wrthyn ni a naeth Tomos ymestyn i deimlo'r briwiau. Ond yr hyn mae Iwan yn ei ddeud ydy sut wnaeth Tomos ymateb i'r Crist byw yn sefyll o'i flaen. Fy arglwydd am Duw, medda fo, ei ddatganiad o ffydd. A canlyniad cyfarfod â Iesu yn ei amheuaeth i Tomos oedd dod i gredu o'r newydd. Ond cyrhaeddodd y fan honno am iddo gael cyfle i weld. Ac yn y stori hon, da ni'n cael un o'r enghreifftiau gorau dwi'n credu o anogaeth Iesu i'w ddisgyblion yn y byd heddiw, i ni. Gwyn ei byd yr rhai a gredodd heb iddynt weld. Ato ni mae Iesu yn cyfeirio yma. Yr rhai a ddaw ar ôl y disgyblion a fydd yn credu heb i ni gael tystiolaeth weledol neu allu cyffwrdd. Fel pobl ffydd, da ni'n gwybod fod ffyrdd eraill o gael profiadau o Dduw. Profiadau sy'n ymwneud â theimlad a phrofiad yr enaid. Ond mewn byd sy'n rhoi gymaint o bwyslais ar y gweledol a'r materol, mae hyn yn gallu bod yn anodd ar adegau i rannu'r negas am brofiad gwahanol. Profiad dyfnach na'r hyn y gallwn ni weld a'i deimlo. Ar adegau hefyd, mae pobl ffydd yn cael yn hunan yn yr un twll â Tomos, yn ansicr ac aniddig, yn llawn cwestiynau ac amheuaeth. Ond mae'r cyfarfyddiad yma efo Tomos yn ein hatgoffa ni fod Iesu yn dod ata ni i ganol ein dryswch, a drwy ei bresenoldeb, down ni fan fel Tomos, lle mae'r amheuon yn cilio, a lle gallwn ni gyhoeddi'n hyderus hefyd, fy arglwydd am Duw. Mae rhan nesaf y weddi yn sôn am un o fy hoff straeon o Iesu wedi'r atgyfodiad, sef Iesu'n cyfarfod ar ddau ar y daith i amaes. Luc sy'n rhoi'r adroddiad llawnaf o'r stori i ni, a Luc yn ei ffordd arferol yn creu darlun arbennig o'r hanes. Mae'n hanes sydd wedi ysgogi llawer o arlunwyr i ddarlunio'r olygfa. Mae'n debyg am ei bod yn stori sydd mor fyw ac yn dal ein dychymyg. Cawn y ddau deithiwr, dau oedd yn dilyn Iesu. Cleopas oedd un, ond da ni'n gwybod enw'r llall. Gallai fod yn ddyn arall yn cyd-deithio, ond mae haneswyr Beiblaidd mwy cyfoes yn dweud y gallai fod yr un mor debygol mae gwraig Cleopas oedd gyda go. Maen nhw'n cerdded yn ôl i'w cartref yn y maes ar ôl digwyddiadau'r Pasg. Maen nhw'n drist, yn flinedig a siomedig am nad oedd y fuddugoliaeth yr oedden nhw wedi gobeithio fyddai'n dod wedi digwydd. Daw teithiwr i ymuno hefo nhw ar y daith. Ar ôl cyrraedd eu cartra, maen nhw'n gwahodd y teithiwr i aros hefo nhw. Ac wrth rannu pryd syml o fwyd, wrth i'r teithiwr roi diolch am y bara, maen nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd wedi bod yn teithio hefo nhw, ac yna mae o'n diflannu o'i golwg. Ei blinder, maen nhw'n cychwyn ar ei hunion ar y daith yn ôl i Jerusalem, taith o tua 7 milltir.
Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara ac adrodd gweddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rhannu iddyn nhw. Yn sydyn dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw, a'r foment honno diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n deud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr fel petai'n calonna ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddeud. Ymhen dim o amser roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw. A'r peth cyntaf gafodd ei ddeud wrthyn nhw oedd, mae'n wir, mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Seimon Phedr wedi weld. Yna dyma'r ddau yn deud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith, a sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth iddo dorri'r bara. Beth byddai'r emosiwn yng nghalonna'r ddau yma yn y cyfarfyddiad, sgwni? Ar y daith ac yna yn eu cartref. Ar y daith, doedden nhw methu credu nad oedd y teithiwr oedd efo nhw wedi clywed am yr hyn oedd wedi digwydd i Iesu. Ond daeth yn amlwg nad oedd yn twytha fel Mair na Tomos yn gallu dod i gredu'r hyn roedd Iesu wedi ddeud wrthyn nhw am ei atgyfodiad. Ac mae Iesu yn ei herio nhw. Da chi mor ddwl, medda Iesu wrth y ddau, roedd o'n cerdded gyda nhw. Pam da chi'n ei chael ei mor anodd i gredu'r cwbl ddywedodd y proffwydi? Maen nhw'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Fel Mair, roedd y teithwyr yn flinedig a siomedig. Falla nad oedd ei galar mor ddwfn ac un Mair am nad oedden nhw wedi profi perthynas mor agos efo Iesu. Ond sut fydden nhw'n teimlo sgwn i am gael ei ceryddu? Ychydig o gwylydd ei bod hwy fel Tomos yn ama'r hyn roedd Iesu wedi deud wrth ei ddilynwyr. Hyn, maen nhw'n fwy na pharod i estyn croeso i'r teithiwr yn ei cartra. Ac ar doriad y bara, daw'r ddau i sylweddoli mae Iesu oedd wedi bod yn teithio hefo nhw. Ar funud, maen nhw'n sylweddoli hynny, mae Iesu'n diflannu o'i golwg. Ac yna, mae'r emosiwn yn newid yn llwyr, a Luc yn pwysleisio hynny. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr fel petai'n calonna ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ei hymateb cyntaf oedd bod ar dan i rannu'r hanes. Dychmygwch rhedeg yn ôl 7 milltir mwyn cael dweud fod Iesu yn fyw, mwyn cael rhannu ei profiad o'r Crist byw. Mae neges ac arweiniad yma i ni. Mae ganddo ni neges i'w rhannu heddiw. Neges am Feseia gwahanol a ddaeth i ddangos maint cariad Duw. Ond a ddaeth i annog ei ddilynwyr i fyw yn y cariad hwnnw a rhannu'r cariad hwnnw. A dim cariad hunanol ydy cariad Duw yng Nghrist. Ac felly, dim cariad i ni gadw i ni'n hunan ydy o. Ac mae cyfarfod y Iesu yn ein gyrru mlaen i ddeud wrth bobl am Dduw a rhannu'r negas fel y ddau ar y ffordd i Emmaus. Awn yn ôl i Efengil Ioan ar gyfer ein hanes ola, sef Iesu yn cyfarfod efo Phedr ar y traeth. Eto mae o'n hanes cyfarwydd i chi, dwi'n siŵr. Roedd Phedr a'r disgyblion wedi mynd i bysgota, gwneud yr hyn roedden nhw wedi arfer i wneud, rhywbeth cyfarwydd. Rhywbeth oedd falla yn ei helpu i beidio meddwl am ddigwyddiadau erchyll y dyddiad dwytha am ychydig. Ond tydi'r trip pysgota heb fod yn llwyddiannus, a daw rhywun ar lan y llyn i holi. Pan oedd hi'n dechrau gwawrio, dyma Iesu'n sefyll ar lan y llyn, ond oedd y disgyblion ddim yn gwybod mae Iesu oedd yno. Galwodd arnyn nhw, oes gynnoch chi bysgod ffrindiau? Nac oes, meddan nhw. Yna dywedodd Iesu, taflwch yr hwyd ar ochr dde'r cwch a byddwch yn dal rhai. Dyma nhw'n gwneud hynny, a chafodd cymaint o bysgod ei dal, nes ei bod nhw'n methu tynnu'r rhwyd yn ôl i'r cwch. Dyma'r disgybl roedd Iesu'n ei garu yn deud wrth Phedr, yr arglwydd ydi o. A dyma Seimon Phedr yn rhwymo dilledyn am ei ganol, doedd ganddo ddim byd amdano, yn aneidio i'r dŵr.
Daeth y disgyblion eraill ar ei ôl yn y cwch gan lusgo rhwyd oedd yn llawn o bysgod ar ei hola. Doedden nhw ond rhyw 90 metr o'r lan. Ar y lan roedd tân golosg a physgod yn coginio arno ac ychydig fara. Mae Iesu wedi paratoi bwyd, barbeciw ar y traeth. Pryd cyfarwydd iddyn nhw o bysgod a bara. Does neb yn deud dim wrth iddyn nhw fwyta, ond dyna mae Iesu yn dod at Phedr, yn mynd i gyfarfod ag o a chael sgwrs. Beth fyddai mosion Phedr ar ddechrau'r cyfarfod yma tybed? Dwi siŵr y gallwn ni ddeud yn weddol gadarn y byddai euogrwydd yn uchel iawn ar y rhestr. A fyddai Phedr yn chwarae'r olygfa yna yng nghwrt y deml drosodd a throsodd yn ei feddwl. Siŵr ei fod wedi gwneud hynny ganwaith yn barod. Y ffordd y gwnaeth wadu ei fod o'n ddilynwyr Iesu, gwadu ei fod hyd yn oed yn ei nabod. A dim un waith, ond 2 gwaith. Tydi Iesu ddim yn cyfeirio at y digwyddiad hwnnw yn uniongyrchol wrth ddod i gyfarfod â Phedr yma. Ond mae'n rhoi cyfle i Phedr ymateb yn gadarnhaol unwaith eto i alwad Iesu i'w ddilyn. Ond mae Iesu yn mynd gam ymhellach. Mae'n rhoi'r cyfrifoldeb i Phedr o arwain ei eglwys ar y ddaear. A beth ydy'r cwestiwn i Phedr? Wyt ti ddigon dewr, Phedr? Neu di siarad dros dau Phedr? Wyt ti dda am arwain, Phedr? Nac i, yn syml, wyt ti yn fy ngharu i, Phedr. Pan oedden nhw wedi gorffan bwyta, dyma Iesu'n troi at Seimon Phedr a dweud, Seimon fab Iowan, wyt ti wir yn fy ngharu i'n fwy na'r rhain? Ydw, arglwydd atebodd, rwyt ti'n gwybod mod i'n dy garu di. Dywedodd Iesu wrtho gofala am fy wyn. Yna gofynodd Iesu eto, Seimon fab Iowan, wyt ti wir yn fy ngharu i? Dywedodd eto, ydw, arglwydd, rwyt ti'n gwybod mod i'n dy garu di. Medda Iesu arwain fy nefaid. Yna gofynodd Iesu iddo'r 3 waith, Seimon fab Iowan, wyt ti'n fy ngharu i? Roedd Phedr yn ddigalon fod Iesu wedi gofyn eto'r 3 waith, wyt ti'n fy ngharu i? Arglwydd, meddai, rwyt ti'n gwybod pob peth, rwyt ti'n gwybod mod i'n dy garu di. Yna dywedodd Iesu gofala am fy nefaid. Os ydy'n ffydd wedi wreiddio mewn cariad at Dduw yn Iesu Grist, yna fe fydd yn rhoi nerth i ni drwy ei ysbryd i gyflawni ei waith. Ac mae'r cyfarfod hwnnw ar y traeth yn symud o fod yn un lle roedd Phedr yn cywilyddio ac yn euog am yr hyn a wnaeth, i fod yn gyfarfod lle mae Iesu yn dangos hyder ynddo drwy roi cyfle newydd iddo ddilyn ei arglwydd. A dyna sydd mor brydferth am ein ffydd ni'n de. Y sicrwydd o ail gyfla bob tro byddwn ni'n troi at Iesu ac yn deud, sori, mae'n ddrwg i ni. Wrth i ni gyfarfod â Iesu yn wilaidd ac yn edifarhau, gwyddom ein bod ni'n derbyn maddeuant, fel roedd Phedr yn sylweddoli yma ar lan llyn Galilea. Felly dyna 4 cymeriad a 4 cyfarfod i ni fyfyrio arnyn nhw, wrth fyfyrio ar neges y Pasg. Neges y 4 cyfarfod yma yn y bôn ydy nad ydy Iesu am i ni aros yn y tywyllwch, mewn galar, yn euog ac yn ansicr. Neges y Pasg ydy fod Iesu wedi mynd i'r groes, wedi trechu marwolaeth ac wedi atgyfodi mwyn dod â gobaith i bob un sy'n troi ato. Ac o gael profiad o gyfarfod Iesu, da ni'n cael yn harwain i'r goleuni a'n llenwi a'i ysbryd i fyw yn bywyda mewn ffordd sy'n ei blesio fo ac mewn ffordd fydd gobeithio yn dod â bendith i ni ar rhai o'n cwmpas. Mae Iesu am gyfarfod â ni heddiw, a'r unig beth mae'n ei ofyn ydy'n bod ni yn ymateb iddo, mwyn ei enw. Amen.